Tak, to jest. Pociąg Intercity Sowiecki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wiedeń wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg ekspres Intercity Sowiecki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wiedeń wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Wagon klasy pierwszej numer 352, wagon restauracyjny numer 351 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony klasy drugiej numer 350, 349 znajdują się w środku składu pociągu. Wagon klasy drugiej numer 348 znajduje się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność.